Ahanbamaktada Rashi Phal asibu tabiriba isilinaw pumnamakpu ikoknona khurumjari. Chayolgi Rashi Phal Jungi tang mapandagina Jungi tang taramanga 2024 gi Chayolgi Rashi Phal. Ahanba Rashi asidi Mes Rashi. Chayol asi adom sel thungi phibam phagatkani adubu minadi kya nusiroi dauri. Grahagi saithengna kaisu nattabada pangsauda saugatpagi phalsu piri. Masi khangna satpiyo imung manungdi saukhatkani luhong kaihong manasingba afaba karama pangthu haiba lei. Punsigi anauba phida ama phangani tinaba marup mapang singdagi khudol pot phangani isagi mingsat hena hengatkani. Mathangi Rashi asina Brisha Rashi. Chayol asi mapanga samnaba karbar tawbasing kanagani masin mawa satpa hengatkani anawal lanthum amadi pot chay lepsinba ngamgani nungsinariba amadi leiminariba nupa nupi ani nungsi chanana leiminagani loinana Chayol si isana taruba ayamba thabak mai pakani anawba sangha kaya tinabagi nungaiba phangani pukning wakhal nungaigani saba thakpa haugani. Mathangi Rashi asina Mithun Rashi. Chayol asi adom mithoi mihen bagi wakhal laigani lau ingkhol amadi lam yenthok yensingi karbar tawbasingna sendong hena phangani leibakki mingsat purakani isada hainingba amadi phongdokningba wakhal chengani anauba gari leiba ngamgani nungai yaifaba hengatkani adumakpu thabak ingkhang wanom thongnombagi thabakti yariba makhai tawbiganu. Mathangi Rashi asina Karkat Rashi. Chayol asi afaba karmagi nungaiba thabak thoram pangthokkadauri sana lupa amadi arang arak lepsinba ngamgani hiram kayada sakhot thorangi thabak paikatpasu ngamgani anauba marup mapang khangna sanagani nungsi ningongi lambida ayet apal leiroi isagi mingsat phangani lanthum marang kaigani mapalamda sathokpada khudong saba amadi kanaba phangani. Mathangi Rashi asina Singha Rashi. Chayol asi adom gidi angang guruna ngaklau piba matang oiri. Chayol sigi numit tarik nisi numit khudingi lay angangba ama amunba hai ama numit na tarang thorakpada katpiyu. Masina Rashi asida pokpa miyoi singi yaifaba oigani. Imsa kaisa guruna dombo sanbigani thoidongna mahirosinggi masagi mahaida pukning sangna honagani amadi isana honajaribaduda mai pakani. Mathangi Rashi asina Kaina. Chayol asi sarak sahing khara nairabasu adongi khangba kanbagi gunna maram oiraga ayat apan kayado namkhaiduna soidana mai pakpa ngamgani tawbatabu migi mitek mirau khangnadi chatpiyo hidanabagi thabakta mai pakpagi sang wangna lei sanaroi singi sanabungda mai pakna isagi hai singba uthokpa ngamgani imung manung santi leigani lan thongi awatpasu kaya leiroi. Mathangi Rashi asina Tula. Chayol asi adom manung mapan animaki karbar tawbada chauna kanagani karbar makhal khudimak tawba yai mina adombo ikai khumlangani wakhal nungaigani isana honajaruba amadi tawruba kayada mai pakpa ngamgani sel thungi marang kaigani adumakpu haksangdi kaya nungairoi loinana chathok khotokpada asok apanba thoktanaba yarima makhai section biyu. Mathangi Rashi asina Brishak Rashi. Chayol asi adom
अफब थबक तौनिंगनी इसागी ज्ञान लौसिंग हेना साखोत्कनी पुकनिंग हक्सांग अनि तुना नुंगाइगनी अके अमोगी पोटलम फंगनी अदुबो फत्तब ग्रहगी फलसु लै मसीना मरम ओइरगा थबक तौबदा करिगुंबा कांदा माइथीबा नंगो हाइबा फल पीरी असिगुंबा मतांगसी सेक्शनबियु का हेना इसागी वाखल हंथबिगनु लोइनना येक्नबसिंगसु अदोंबु येंसिलक्कदौरी मथंगी राशि असिना धनु चयोल असि अदोंगी ओइनदी माइ पाकपगी चयोल अमदी ओइरी मरम असिना इसाना तौबा याबा अमदी होटनबा याबा थबक थौरम खुदिमक तौबिहौरो इसाना तौरिबा थबकता प्रमोशन काउ हाइबसु लै अदुबु अदोंबु सिंथानिंगबा फत्तबा मियोइसिंगना अदोंगी मांगनबा सिलक्कदौरी अंगम अथौसिंगनसु अदोंबु मियेंग खरसु संलक्कनी मतांगसी हाइसिंगना टेकल तौबा ngamnaba होटनबियो मथंगी राशि असिना मकर चयोल असि कुसु कुमेल थोओ हाइबा चयोलनी इसागी वांगांग सांगांगदा मीना अदोंबु हेना पामनगनी लोइनना तौथोरपा थबक खुदिंगमक्तसु मियामना पामनगनी पाखंग लेसाबी अनिगी नुंसी निंगोनगी लंबी हेना मायोन चुमलक्कनी अदोंबु मीना तिननिंगनी अंगम अथौसिंगनसु अदोंबु चानबिगनी लंगफै चत्तुना सेल तानबसिंगना हेना सेंदोंग फंगनी अनौबा थबक फंगो हाइबसु लै मथंगी राशि असिना कुंभ चयोल असि अदोम नुंगाई याइबी मरांग काइना पानगनी अचौबा सेंजाव अमा फंगो हाइबा फलसु लै इसाना तौरिबा थबक खुदिंग महै यानगनी इमुंग मनुंग अमदी इसिल इनाउसिंग इंगना सिकना नुंगाइना लैगनी लंगफै चत्तुना लाइफम सिंगदा कोइबदा अफबा फल फंगनी अदुमकपु मरम सादना सेल का हेना चल्लु हाइबा फल अमदी लैरी लोइनना करिसु नत्तबदा मिमांग फम्मु हाइबसु लै चैनल सिबु सब्सक्राइब तौबिरंबा कौबिगनु मथंगी अरोइबा राशि असिना मीन राशि चयोल असिदा पीरिबा अदोंगी राशि फल असि इसागी लाइबक्ता तेमसिंगनबा मतांग हाइबदु ओइरी समना लाइबक्का इसागी होटनबगा अनिसी अकनबा थौरी सिंगनबा मतांग मतम ओइरी मसी खंगना हाइसिंगना इसागी खोंथांग थांबियु अदोंबु चयोल सिगी उकल ओइना लेमिनरिबा नुपा नुपी अनि मोत तिनना अमदी नुक्सी चानना चटमिनबसिना पुंसिगी लांथेंगसी मायोकनबदी ngamgani चैनल असिबु नुंसिबिदुना लाइक अमदी सब्सक्राइब तौबिरंबा कौबिगनु।